Dibor jara gas pai, gas dana phaikha, hwnkhe tabuk khe chwng dukano thangwi ice cream rok painani hin tongo, thalik rok pai tujak. Baba, ano 100 taka. Chini ukulok gari kotorma phai tongo, eko thalik paijak, kaisa 5 taka ma rwo, soita twi phaikha, 30 taka rwui. Hinkhe koroma no tini ice cream charina phung, rang 100 taka twi phaio. Tam charinai? Ice cream. Nwng tam painai? Cream. Nwng tam painai? Sprite. Sprite tamo mung sari? Sprite. Tam flavor? Ang kun flavor kwrwi jak. Kuma um tamo noksa rong rikha bwsa naithok khai ko. Ui ko mo tamo nok bana rong ri sika kwtal khai. Thangkhe tamo khasa chwng thanai ta nogo. Tare nokha naithok man ari khorang khiring khiring. 11, 12ta, 11 bari tongo. Bahina bahini khajik thangkha ano yakarwi. Hingke yang swi bo waisa no sani khiring khiring thui tongkha. Dibo jora bari thuklop tongkha ta cake dukan. Malwi tong kwrwi. Bo mosa bo ma. कितना? पाँच का दो। एक है। एक है। दो चाहिए। Tata khatam panai. Nwng se tam paina hi. Practice mano. Ice cream. Nari se panang siya. Flavor na ka ice cream. Mo orange, mango flavor, slice style ice cream. Ri pai tonglaio, ri blanket. Sweater. Sweater. Sweater, sweater. Nobo naithok naithok. Lotus. Lotus. Chwng room o thang tonglaio. Thalik paijak. Ice cream phwrwngla. Ice cream pailaijak dibo khiring khiring. Room o thangwi chalai gana. Chokum charwi chokum, duhung charwi duhung, tulung charwi tulung khai. Na kormo. Hingke bayapsong chwng room o sok paikha, salni khiring khiring waisano hemlaiwi gas dalaiwi lengsukha. Tang. Dodi, phala phala dodi, dodi. Tini tukha eke sono terem. Or bukhna hotel. Dari dari phari. Apa dari? Sukha, salni khiring khiring thangmani. Sare. Hingke thalik cha paio ice cream chagana, ice cream thanda thanda cool cool khe. Bwrwi janai de ice cream. Oro mangkai kwchang jagwi twi muthungwi rikha, toro je twi kwbang sere jak tabuk. karwi ko sokbaikha train station o. Hinkhe tamo hinle kaisa kok nugwi mwnwi ma thangkha. Mwnwi bo muchungo jolma mo hai wngo ma ma mwnaikha. Hinkhe norokno omo ang video khai phunuknai hinma se bo jolijaknai se hinwi video khai phunukliya. Hinkhe ta phano omono cut khai rikha ang. Hinkhe bo tabuk jolijak tongo. Jolijaya hanse mwnwi tongo bo, bini jolima hampaikha. Tamo hinmale Kormoti. Iko. Kormoti. Iko lama o tar swngjak ta. Hinkhe omo barna hinwi barkha hinkhe bini ri sur doblong doblong wngkha iko. Hinkhe obo tar bwswk kwchai rikhe waisano bolok khoktwi kwlai rikha ta. Waisano train kwcharo yang bai yang waisano bo pul bo ma hai khe ta abo hai kwlai rikha. Hinkhe ang oro video khainai hin tongma se khlai diya jolijakna se hinwi. Hinkhe khlai diya tei video. Ang yakung naiphikir guys, thik se tongkha. Hinkhe bini yakung iko waisano thubajak. O suri dong dong kha tong khe o tar swngmani ta wan kwchaui yakung suro kwchai kwlai rikha ta. Khe phari tong chini rail bridge rok swlam lai ta. Phari yang saka chwng thang tong tabuk. Passenger rok kasunai tabuk train nok phaikha kanai train na kormo. Ma khlai di atang hinkhe chwng oro kam choli tongo, hwnkhe ayang oro bondo khaijak lama o saka o kaisa reel khlaina hin tongmani se. Chwng reel ma khlai di ai lama bondo khai tonjak khe omo ayang o kam choli tong bwlai eko rogo. Hinkhe oni bagwi ma khlai di ulo khlai sinai. Hinkhe train bo thana nai tongkha eko. Omo swlama bagwino bondo khlai rikha hwnkhe ba ayang saka ma kwsa diya ta. Hwnkhe to tini reels khlai lai kha chwng dubung dubung tulung tulung khe. Boni borok sama. Ni mare sole. O mare hinle. Ni mare se omo. Nukha hai hindi. Hai hindi. Nukha ni mare se nono hai hino. Oi ta hindi. Ni mare nukha bono hai hini sika bo kha hai bo hiya mogwi tongo. Pagar karak khai. Hingke hai hinya sa. Eh, gasa mo sawa, ang si siya. Gena tamo hai hincha. Sida, tamo sama sina bo ko sina. Ni mare siya mo ang no se de, ang hai hina hina. Ma, mare kata na ye. Kang choli tongo oro kang. Asa train phaimani sachi malang diya. Song khaje phaio. Koi jaga ekta, duita, tinta, tinta phaikha ta bai khe na. Tinta train phaikha. Bokhorok bihimo ono naibang naiba. Kormo. Ha? Bokhorok naiba naiba bokhorok bihimo. Bihim tong di. Baka tonai o. Ngo se ma nokhoro, hwnkhe yang khe lama, body khe ma nokhor kana di. Station o khum rok kaijak tobo nahari, hinkhe yang bo train thang tongo tabuk kai. Yang imo khai train station ni khum kaijak thang tongkha ta. Thang paikha. Sprite nana nai tongo. Nadi. Nadi. Chocolate chocolate ya bari de. Sprite ke Sprite. Nge ta phone ke phone ang suka Sprite phano tulung tulung ka dukung dukung ka nugui tong sinai. Tamo himale reel khaina phaimani train station no. Hinkhe ma khlai diya ta tang hinkhe oro kam choli tongo. Pakka ri tongo hwnkhe ba obo phano nungwi room o video khlai sinai hinwi phaikha ta hinkhe omo khai to waisa no se koilik jak hinkhe ba hinkhe ba aswk chwng tabuk room o se khlai sinai Hinkhe tei ni dino obo je swnam paiyasak chwng oro video khaina phaidiya. Hinkhe norok nai tongdi video no paiyasak. Yang twi, yang twi khai belai hakchalo hinkhe yang twi hinkhe chwng sorkar thanai sini chini room o. Cheers, cheers, cheers. Hinkhe tini ni Sprite nwng swnai lamba twi khe moi tulung tulung khe duphung duphung khe. Bayap songo mong kaisa 20 rupees nao, hinkhe lijang khe 10 rupees khe nana muchungjago, hinkhe 10 rupees se hinwi sao bo, hinkhe 20 rupees se hinwi sakha ta ang bono eko phunuk rikha, hinkhe ta nung tongo. O dija tamo sugo Sprite thokjak saimaya, kwchama somoi phano, koloma somoi phano Sprite tulung tulung khe duhung duhung khe nungo. Nwng tamo thokjak sa Sprite? Tai hwnkhe aswk khe thogo, aswk khe thogo. Je bono phano ang thwi phano, ano ma song bwthana hin phano, omo ta nwngdi hinwi mana khai phano ang nwngya tong mangala, aswk khe thogo. Ani 20 rupees, kaisa kaisa 20 rupees bwle 40 rupees thang bai kha. Hingke chwng tabuk room o malai khe yang oi komo. Hingke chwng oro thang teisa malai sinai. Tujum. Song sok pai kha, rijak kwlaima jaga o, pura komti sar sar wngkha ni lama bara him phaimani. Hingke tabuk bo oro bwchaui Sprite nwngwi tongo, nang tak phunuknai. Bo kwlaima jaga iko orono. Iko, hai ko, khaprojak hai tongkha iko. Omo bai omo khaprojak. Hingke borok khoi kwlai ta iko, omo khai deren. Hi, nungra singra ses. Hingke iko tarono. Iko tarono kwchaui. Waisa no bolok khakjak twi oro khai bokhorok. Oyang khai yakung khai kwlai kha ta. Hingke no ang tabuk bono sugri gana. Tho, tho, tho. Omo twi khai hwnkhe lum yang phung. Omo twi khai hwnkhe lumung hinwi sao ta. Hwnkhe tabuk ang bono omo twi khai rikha. Kwlaima jaga, aphuru ang video khlai dia, bo jolijaknai se hinwi. Hwnkhe ang norokno tabuk it bata phunuknai, it bata gana o iko room no tongo. Hwnkhe chwng tabuk it bata phunuk le. Nang nangya diba? Nijini tongwi se. Tei ani Sprite san tongo. Iko it bata. Iko it bata. Yang ni, oi, ta khadi, hinjak ni dul hwnkha. Yang ni it khe tamo chikon chikon sa naharla. Yang ni it de kotor kotor na. Yang ni khe it chikon chikon naila. Tamo ni swijak. Tamo se chikon chikon se. SMB hinwi swijak iko SMB. SMD. D diba B se. Nogo bo kosom sal hamya wng tongo. Bayap chwng sat saka sok bai kha, hwnkhe kaisa manwi norokno phunukna tongkhu ang omo. Taising lija kwlai phuru omo kaisa crash wng thangkha. Hwnkhe tamo hinle ang tabuk phunuknai lijani o suit kichigwi thangkha. Bono ang taising sadiya bo jolijaknai se hinwi. Hwnkhe bini suit kuchukno bo berai tongo yang yang train station o. Hwnkhe bo se nukbai khana bwle. Hai diba? Hwnkhe ang bono sadiya ta lachijaknai se hinwi. Hwnkhe tabuk norokno phunuknai ang borok bini suit kichikjak. Hwnkhe nwng sai rwmani suit kichikmani iko. Omo tara kwlai, kwchaui se kichik thangkha iko omo. Hwnkhe nwng sai bo maya, ang tangwi nono saya, nwng jolijaknai se hinwi sadiya nono. Hwnkhe phai chwng oro tabuk reels khlai sinai. Borok tabuk omo tabuk yoti ba ayang biyang ang kwlai na bagwi teisa. Iko chwng oro jaga no reel khlai sinai. Ayang hapung rok nuk tongo kotor kotor building rok. Iko ayang rogo. Hwnkhe chwng aro khe mwsalai sinai. Hwnkhe bayap song hor wngkha, reel video khaimang khaimang hor wngkha. Hwnkhe tabuk rest khlai tongo. Omo khe plastic ni khum. Hwnkhe fan bo rijak. Iko, hwnkhe goromo borok thung nailai tongo, horo thung nailai tongo borok. Ang norokno tabuk phunuknai. Iko. Kaisa horogo thungnai maya. Tamo wngwi nokhe phone rok thung tongsa. Horo no nukba? Nugya ta. Hwnkhe tam naisa salo tam khai tong ba? O ma, ta sa hayo, boroni salo. Salo phaio phaiya. Tini kormo ta pura buk thaya, buk thaya bono ma hino. Ta khajik de, kam khe hem de, hwnsa khajik mang tongo. Saka mo kasai tongo, yang toron hor khe khachigo, hwnkhe ba kwlai de kwlaiya hino. Omo kwlaiya, omo bukhuk eko chup khe tong hwnkhe bo khachigo hwnkhe kwlaio ta. Ita mungkha sariko rail station o thangna nangkha. Thangkha. Thangkha. Hwnkhe bo ani ukulok hwn phai ta, hwnkhe bwskango hwnkhe aro o jaga geng kwrwi de. Hwnkhe geng tank iko drain ta. Hwnkhe oro de thangphuru ta kwlai hai phuru. Thangphuru. Ma, thangphuru se kwlai ulta. Thangphuru se kwlaio. Hwnkhe omo ang khe bar phai ta tarok tongo. Hwnkhe bini li lalang li le hwnkhe nogo kobon tongya diba bini sut potlong. Ber potlong sut kanjak. Hwnkhe o tar kwchai rikha ta. Waising tar o school dagwi totra kwlai rikha. Waising dere no, o yakre botak twi. Dere no waising no. Waising no twi wakhak jak twi khe iri khe phorong tongkha. Waising no ano saka twi him ta hadi hwnwi. Bono saka twi iko himwi phaima di hai khe ta. Waising no yong lao bujagwi. Phelabwi tangya diba, omo hai khe, ekdom. Pura video khai nai se khai diya, jali tang nai si hinwi. Basai mali ya. Basai mali ya. Ta lori de. Bela se ang sochawi waisino. Sochawi busa risu. Waisino sluk chai kiji thanga. Wngbo ta. Kujla khai. Kam kha ekdom aro no to kormo. Hwnkhe olo khe tongo re ang kok pai na. Hwnkhe paikha, hwnkhe ang bere phaikha ma khaidi ari, ayang kam choli tongo ora lama o. Hwnkhe ugo saksa thalaikha. O saksa se o theka theka ri de ba tengi tangmani, twi damnai sa kasaomani. Hwnkhe oro kasaomani se. Tongsa jalo ta bini jora tei khajego, khajik kwsao hwnkhe. Eko sinang nokor phaikha ta. Wasi yang kiang saka patra wa kare teu. Wasi no bolo kha. Ni ma bui phaya ka bo. Ang khai muni ma khe tong si muni ma. Ang ko bo kap kha te. Bo pass khlai ko kap kha. Ako asuk khlai ro kun tuk mai tong si ba bo bo. Akon bo tong na siring ya, yang si yang si kha se bo. Hingke bon bo phaya hingke bo thike tongo hingke hinangke bo ikom di khlai hingke. Himna bo ringya, tongna bo ringya, hingke bo khlai na bole. Omo kari phila la nung thung tong so phiya ba. Lisa, asa ta mani thang thang na. Iko na gere, iko na kri kusara. Hingke ori khe kwlai o tini Lisa duibar kwlai kha. Agon bai hemna se ringya, khajik mang tongo hingke ba.